Velkomin í Föndurhöld, UNICEF og Stenkuskúl. Í dag ætlum við að gera engil. Nú the tricky part. Ok. Ég ætla ekki nota límband. Þá síðasta, það konfetti og við bara svona dreifum yfir engilinn. Svona gerum maður engil. Gleðileg jól. Veistu ekkert hvað þú átt að gefa? Gefðu gjafir sem bjarga lífi barna. Sannar gjafir UNICEF. Sannargjafir.is